So Udo, sag mal hallo. Hallo, guten Morgen. Wir sind jetzt in Ingolstadt. Starten. Ich freue mich. Well, you're not what I was looking for, but your arms were open at my door, and you taught me what a life is for, to see that ordinary isn't. Light me up again. Light me up again. And I wanna keep this all alive. And I want to see you with my eyes. But I see you in my fireflies, and how extraordinary is that? Light me up again. Light me up again. You don't hold back, so I won't hold back. You don't look back, so I won't look back. Light me up again. Light me up again. We are tonight. We are forever. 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 You don't hold back, so I won't hold back. You don't look back, so I won't look back. Light me up again. Light me up again. You don't hold back, so I won't hold back. You don't look back. Ich freue mich jetzt, dass wir übers große Wasser fahren. Starten. Jetzt gleich nach Norway. Verstehst? Norway von Dänemark. Look back, light me up again. Light me up again. Light me up so light me up so we are tonight. We are forever. We are tonight. We are forever. Always fine line between us. They say nowadays don't mean much. 'Cause I don't kind of sun what we need. But my ship says sail, and I'm here to tell that I don't mean like the other sun died. I keep searching, and I can't seem to find what I'm wanting. It's changing all the time, and if you noticed a different side of mine, then I found what I've been looking for. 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 Should I wait? Should I stay to see it unfold? 'Cause I'm told I
my ship's to sail, and I'm here to tell that So, unsere erste Hütte haben wir auch bezogen. Gehen wir rein. Wunderschön. Mit Sofaecke. Und mit einem ganz, ganz tollen Küchenbereich. Und was der totale Hammer ist, unser Schlafzimmer. Kaum zu toppen, wunderbare Welt. Da ist der Udo, der keine Ruhe mehr gibt. Schön! the other sun died. I keep searching and I can't seem to find what I'm wanting. It's changing all the time, and if you noticed a different side of mine, then I found what I've been looking for. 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 I've been running round, running round, running round. Now I'm down and out, down and out, down and out. Scared the magic might fade away. I keep searching and I can't seem to find what I'm wanting. It's changing all the time, and if you notice a different side of mine, then I found what I've been looking for. Also, stehen wir kurz vom Breigeskol und laufen hoch. Schönen guten Morgen. Es ist 4 Uhr früh. Ich habe kaum geschlafen. Es ist bitterkalt hier, minus 10 Grad, aber wir werden das jetzt schaffen. Wir müssen hier hoch. Das ist ungefähr 2000 Meter hoch, aber wir werden nur die nächsten 600 Meter erreichen, weil wir schon völlig erschöpft sind. Aber wir werden es schaffen. Found what I've been looking for. Found what I've been looking for. I keep searching and I can't seem to find what I'm wanting. It's changing all the time, and if you notice a different side of mine, then I found what I've been looking for. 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 Wenn du willst. Ich weiß nicht, ob man es hört, weil ich habe keine Ahnung, ob das jetzt so weit weg ist. Erklärt's mir einfach schön. Ach, fuck. Da oben kannst du hoch. Das war das, was der gesagt hat. Es rentiert sich, wenn wir da hochgehen. You hate that I usually don't open up. I know when I say it doesn't say enough. With you close, I'm the happiest I ever was. I tend to avoid getting emotional. I'm not shutting you out, it's just the way I'm born. But I see myself next to you until we're You know how they say you got the real thing when nothing else matters. I love you like that, I love you like that, I love you like that, I love you, I love you, I love you like that. All I wanna say
the real thing and nothing else matters. I love you like that, I love you like that, I love you like that, I love you like that. You know how they say you got the real thing when nothing else matters. I love you like that, I love you like that, I love you like that, I love you, I love you, I love you like that. All I wanna say is I got the real thing and nothing else matters. I love you like that, I love you like that, I love you like that, I love you, I love you, I love you like that. I love you, I love you, I love you like that. I love you, I love you, I love you like that. Achso, ich muss was sagen. Ja. So, wir sind jetzt in Bergen und das sind ganz viele Berge. Aber wie ihr sehen könnt, wenn jetzt unser lieber Klaus gleich mal nach links schwenkt, sehen wir ganz viele schöne, kleine, bunte, runde Häuser, die aus dem 3. Jahrhundert nach Christus sind, von den Römern gebaut und stehen heute noch da, wie eh und je, also grandios. Ihr solltet euch das mal anschauen. Aber ganz vergessen, es gibt auch noch Fischhäuser und da kann man Fisch essen. Wir werden jetzt nachher einen guten Fisch essen, weil wir haben es jetzt echt verdient. Whispering still with all of my years at sanity's dawn. I howl to myself, just another day, for this is the joy to be born. Those gloomy nights baffle me still with no symmetry. We'd sing of grief in every single verse, but secretly knew we were happy. I don't wanna feel, I don't wanna know, I just wanna close my eyes and I just wanna close my eyes and go. Udo studiert die Weinkarte, hat nur ein Problem, er kann sie nicht lesen. Das ist nur einmal so im Leben wahrscheinlich. Deswegen machen wir das. Das ist schön von dir. Ich habe sowas auch noch nie gesehen, ehrlich gesagt. Ich habe sowas noch nie gesehen. Das ist Affenschaf, hey. Leute, das ist Fischschaf. Was ist denn jetzt los? Lass dich nicht ablenken, die letzte Muschel. Soll ich was erzählen? Erzähl doch mal was. So, liebe Freunde, wir haben, glaube ich, 4.000 € ausgegeben für die geilste Platte des Lebens. Wahrscheinlich esse ich sowas nie mehr, weil es sowas überhaupt nicht gibt bei uns in Südosteuropa. Und jetzt esse ich gerade im Moment die letzte Muschel, die letzte Auster, Miesmuschel. die letzte Gamba. Und ich muss euch sagen, schaut ihr das mal an. Das ist so ein Prachtstück. Das nimmt man so raus. Oh. Scheiße. Das gleicht nicht mal der Gimbal aus. Moment mal. Moment mal, können wir mal kurz runterleuchten, wo sie hingefallen ist. Sieht man? Liegt sie noch? Liegt sie noch? Da, ja. Moment. Jetzt. Da ist das Hühnchen. Und jetzt werde ich das feierlich zelebrieren. Weg ist es. Schön was. Und vergessen nicht immer das ist die Vorderseite und das ist die Rückseite.
Und Zitronen nimmt man auch nicht, sondern so ein lumpertes Ding da. Und immer einen guten Wein dazu. Muscheln. Ja, den Mülleimer. Und am Schluss Aquavit. Ich danke euch, es war schön mit euch. Close my eyes and wisdom you spoke, which carried me through, I now must condemn. The guidance I craved was never yours to give. Wise words are for those who live them. I don't wanna feel, I don't wanna know. I'll close my eyes and go, go, go. I just wanna close my eyes and I just wanna close my eyes and go. Close my eyes. Finding it hard, listening to you criticize me. Forgetting you is what you chose to do, and you made it look so easy. I don't wanna feel, I don't wanna know. I just wanna close my eyes and go. I don't wanna feel, I don't wanna know. I just wanna close my eyes and go. I just wanna close my eyes and go. Close my eyes and go. I just wanna close my eyes and go. I don't wanna feel, I don't wanna know. I just wanna close my eyes. So, sind wir endlich in unserer nächsten Unterkunft angekommen. Jetzt dachte ich mir, zeige ich euch die mal. Das sieht man auch schon in Udo, wie er da sitzt. Wie er kein Bier trinkt. Und eigentlich will ich euch nicht den Udo zeigen, weil es ist ja langweilig, sondern vielmehr, was der Udo denn da sieht, wenn er seine Sperenzien aufhört. Das ist eigentlich das wirklich Interessante. Fjord, Fjord, Fjord. Sonja. When the whole world's got the wrong idea, even though I made myself clear in the past, I've been misunderstood and haven't handled it well, the way I know that I could. But things are different now since I stopped caring. I don't worry about what people say it, 'cause there's no way that I can stop them thinking what they're thinking. I'm just listening to my heartbeat, to the tune I've been singing from the start since I learned the truth. I gotta make my own decisions about what to do. Can't be changing up the rhythm just for you.
just to prove them wrong. 'Cause they said I'd never make anything of myself. Said I'd do it all alone. Just kept on following my heartbeat and nothing else. I'm just listening to my heartbeat, to the truth. I've been singing from the start since I learned the truth. I gotta make my own decisions about what to do. Can't be changing up the rhythm just for you. I'm just listening to my heartbeat, to the truth. I've been singing from the start since I learned the truth. I gotta make my own decisions about what to do. Can't be changing up the rhythm just for you. I'm just listening to my heartbeat. I'm just following my heartbeat. I'm just listening to my heartbeat. I'm just following my heartbeat. Yeah. Even though the dancing's done, don't worry 'cause the night is young. Who cares where we go? We're ready for the afterglow. Someone hold the sunlight back, 'cause we want this night to last. Smoke and lasers, love and rainbows, afterglow. We're ready for the afterglow. Lights and action, stronger attraction, afterglow. We're ready for the afterglow. Afterglow. We're ready for the afterglow. We're ready for the afterglow. Even though the dancing's done, don't worry 'cause the night is young. Who cares where we go? We're ready for the afterglow. Someone hold the sunlight back, 'cause we want this night to last. Smoke and lasers, love and rainbows, afterglow. We're ready for the afterglow. Lights and action, stronger attraction, afterglow. We're ready for the afterglow. Afterglow. We're ready for the afterglow. You wait for a silence, I wait for a word. Lie next to your frame, girl unobserved. You change your position, and you're changing me, causing me shadows where they should be. We're interrupted by the heat of the sun, trying to prevent what's already begun. You're just a body, I can smell your skin, and when I feel it, you're wearing thin. But I've got a plan.
So, liebe Freunde, wir sind jetzt in Oslo in einem typischen Traditional Restaurant, wo es die typischen norwegischen Sachen gibt, falls ihr das auch mal essen wollt. Und hier ist die Vorspeise dazu und ich werde euch das jetzt kredenzen bzw. erklären, damit ihr wisst, was ihr hier esst. Also alles vom Feinsten. Fangen wir mal an mit dem, das wo am zweifelhaftesten ist. Das sind diese Scheiben hier. Das ist der Wal. Der ist geräuchert. Dann haben wir natürlich hier nebendran die, machen wir hier weiter. Elchwurst. Die Elchwurst, die ganz fein aufgeschnitten ist, mit ein bisschen Dip dazu, übrigens beim Wal auch. Den Dip kann ich jetzt nicht glauben. Dann kommt als nächstes, das sieht man sofort, dass das der Lachs ist. Nein, das ist nicht der Lachs, das war die Forelle. Beziehungsweise die Lachsforelle, die Forelle. Dann hier haben wir, ja, das ist schon heftig, Herz vom Rentier. Dann das ist ein Parfait, also ein Cuvée, können wir auch sagen, ein Mischmasch zwischen Rentier und Elch zusammen. Und hier, das ist jetzt ein, jetzt weiß ich es nicht mehr, doch, das ist der Lachs, aber auch als Parfait angerichtet, also ganz fein, deswegen ist er auch so hell. Dann haben wir hier den Heilbutt, der ist gehört und geräuchert. Als nächstes kommt der Rotfisch. Der Rotfisch, der ist eingelegt, deswegen bekommt er diese feine purpelne Farbe mit feinen Waldbeeren aus der Lüneburger Heide. Und jetzt kommt als letztes noch der Stockfisch. Der ist eingelegt tatsächlich in diesen traditionellen Mackbier, das man hier überall braut, und dazu noch ein Dip, ein kleiner Bacon, also ein bisschen so Schinken dazu. Also ich denke, das ist für jeden was und wenn es dann passt es für uns. Erzähl mal, was ist. Das ist jetzt ein Hauptgericht, das heißt Smaken auf Norge und wieder typisch norwegisch. Und wir fangen wie immer von oben an. Schauen Sie her. Ganz oben ist der Wal, dann kommt der Hirsch, dann kommt das Rind und am Schluss kommt das Rentier, dann kommt Zwiebel und Kartoffel. Eins fehlt, der Elch, aber das macht nichts, weil wir haben dafür das Rentier. Genau, also ich denke, das wird jetzt mal eine interessante Geschichte. Violin strings, I try out a smile and I aim it at you. You must have missed it. You always do. But I've got a plan. Why don't you be the artist? I'll make me out of clay. Why don't you be the writer and decide the words I say? 'Cause I'd rather pretend I'll still be there at the end. Only it's too hard to ask. Won't you try to help me? You wait, I wait, casting shadows into us. You wait, I wait, casting shadows into us. You wait, I wait, casting shadows. Why don't you be the artist? I'll make me out of clay. Why don't you be the writer and decide the words I say? 'Cause I'd rather pretend I'll still be there at the end. Only it's too hard to ask. Would you try to help me?
I'll still be there with you. Only it's too hard to ask. Won't you try to help me? Was ist denn jetzt? Ach, ja, okay. Jetzt kommt er zu spät.